Gak nyangka TWS sekecil ini bisa sekeren itu. Namanya TWS X55. Suaranya ngebass, baterainya awet, case-nya kecil, mewah, transparan, dan pengecasan udah pakai Type-C. Plus tambahan indikator digital baterai yang bikin makin keren. Headsetnya super tipis, nyaman, nempel di telinga, dan gak bikin sakit. Bluetooth juga udah versi 5.3, low latency, cocok banget buat Android dan iOS. Plus tombol fisik anti kepencet-pencet gak jelas. Oke, buat yang minat sama TWS X55 ini, cek di keranjang bawah ini ya.